Al-Qadhi, KUA, Al-Mujtahid sè mujtahid. Nèka sè nomor 2. Kèyaè sè èghâbây muhakkam dhibi' itu alèm fikih. Qadhi bâdâ è garis KUA, tapè bânnè mujtahid sanèka. Maka amuhakkam dâ' kèyaè sè alèm fikih ghellâ' hokomma ollè. Mungkin ka ustad kan, tana. Dhâddhi nèka jân ka bâbâ. Ghellâ' pertama muhakkama mujtahid, maka cè' ollèna. Sè nomor 2, bânnè mujtahid kèng al-faqih, cè' alèmma fikih. Lah, samangkèn ka ustad. Ya, ustad sè alèm. Nèka kan walau ma'ahu, bâdâ walau ma'ana nè. Èngghi sarat. Mon sè è attas, mon muhakkam mujtahid, bisa sanajjân è KUA bâdâ. Sè nomor 2, muhakkamah al-faqih, rèng alèm fikih. Nèka mungkin qadhina mujtahid sè bâdâ è KUA, la ollè. Ollèna mon tadâ' KUA otabâ bâdâ kèng bânnè mujtahid. Macemma sanèka. Sè nomor 2. Sè nomor 3, wa tahkimil adli. Bân amuhakkam dâ' orèng adil. Orèng adil nèka rèng saè. Ca'èpon sabbhân bânnè rèng fasik. La ghâbây kèyaè. Tantona rèng soleh, èngghi ibadana saè, alèm jhughân alèm, sanajjân lo' dâpa' ka tingkadhân sè attasan al-faqih. Sè nomer tello' nèka, saradda sè nomer tello', ma'a faqdil qadhi aslan, sartana tadâ'â qadhi aslan sama sakalè. Dhâddhi sè nomer tello', orèng bisa akabin ka kèyaè otabâ ka ustad atas nama dhâddhi muhakkam mon tadâ' KUA. Dhâddhi mon bâdâ KUA berarti è Galis bâdâ untuk orèng Talaga, è Konang bâdâ untuk orèng Durin. Maka lo' bisa amuhakkam, kodhu entar ka KUA. Pada kondisi-kondisi sè rèng binè'èng kodhu akabin ka hakim, ya kodhu ka KUA. Lo' bisa, apa ghunana engko' sè ngojhâng kèyaè langghâr jhuwa? Lo' bisa begitu. Bânnè kèng polana kèyaèna lo' ghellem, la karena peraturanna dari hokom seperti itu. Dhâddhi ampo è tatangghâ, anèka wallina kodhu ka KUA, kodhu ka hakim, pas keluargana sè binè', sè bânnè wallina, sè campur rèng binè' adâ' wallina, padâ, Bu. Karè jhâng-ojhâng kèyaè langghâr, paèko. Nyatana bânnè kèng soal kèyaè dâ' napa ghi' bhuru, la karena pelaturanna seperti tadi. KUA è Galis bâdâ, è Konang bâdâ. Maka ketika mon bâdâ è Konang bân è Galis KUA itu, maka orèng sè èpadhâddhi muhakkam kodhu ca'na ghellâ' bun attas mujtahid. Mon sè èpadhâddhi muhakkam itu mujtahid, sekelas Imam Nawawi kan, dan makè lo' sekelas Imam Syafi'i, makè KUA bâdâ, essa muhakkam ca'na ghuru, èpakabin kèyaèna Imam Syafi'i. Imam Nawawi, sanèka. Mon sè bâbâ'ân ghellâ', al-faqih. Sè al-faqih ghellâ' bisa sah amuhakkam ka al-faqih, kèyaèna al-faqih, cè' alèmma fikih. Mon tadâ' qadhi sè mujtahid, bâdâ kèng bânnè mujtahid. Berarti sanèka paham, ah. Mon lo' kalèro, wallahu a'lam. Lah, sè nomer tello' nèka tantona sè èalamè kita samangkèn sè nomer tello'. Tahkimul adli, amuhakkam ka orèng adil. Artèna orèng soleh biyasa. Bânnè kellassa mujtahid, bânnè kellassa al-faqih. Dhâddhi ustad otabâ kèyaè sè la biyasa, ya la tingkat nomer tello'. Nèka mon akabina ka al-adli nèka saradda mon amuhakkama kodhu faqdil qadhi aslan. Kodhu tadâ' KUA sama sekali. Dhâddhi, untuk orèng Telaga, Kelbung, sakacamatan Galis, KUA bâdâ è Galis. 10 mennit, bânnè 10 mennit, ya. Sajjhâm dâpa'. Dhâddhi bâdâ berarti. Lo' bisa amohakkam ka ca'na ghellâ' oca' orèng seppo, apa ghunana engko' sè ngonjhâng kèyaè langghâr mon lo' bisa makabin. Nèka serrèng li-bâliyân. Li-bâliyân. Termasuk orèng binè' sè kodhu wali hakim kan, ca'èpon ri'-bâri'eng kan walina sè bâdâ è jhâu. Otabâ walina èlang. Otabâ ana' sè sobung bapa'na itu. Maka walina adalah hakim. Paro-moroè waliyaghina ka ustad ngangka'a muhakkam, maso' ka nomer tello'. Bisa kor KUA tadâ'. Otabâ bâdâ tapè naghi majâr. Lè, bâdâ tapè naghi majâr nèka dâ' napa ghi? Repot jhughân tasawwurra. Sè samangkèn kèsa bhunten aslina, mon untuk akad lo' naghi majâr, sè majâr sorat, akadhi ca'èpon sabbhân. Sanajjhân akabin è Copong dhibi', sampèyan tettep kodhu abâdhi sorat. Lowangnga kantana 700.000, soraddhâ 700.000. Ca'na ghellâ' wali hakim è KUA, èlayanè wali'i, mon lakar teppa' ka sè kodhu wali'i hakim, èwali'i. Lo' naghi majâr itu. Ya, mon èparabu ka Compo'ong kan tantona ghântè'è bensin, itu kan wajar. Dhâddhi, la-bhâlâ sadhâjâ, tan-tarètan, manabi pada kondisi andi' rèng binè' sè kodhu wali hakim, pakabin ka hakim. Ngurus sorat dâri sebelum-sebelumma. Ca'èpon ghi' bhuru, amohakkam bhâi malè ghâmpang, malè lo' naghi ka Galis. Bisa kor adâ' KUA, otabâ bâdâ tapè naghin majâr. Ternyata samangkèn KUA bâdâ bân untuk akabin lo' naghin majâr. Berarti kodhu KUA. KUA-na bâdâ bân lo' naghi majâr. Ca'èpon sabbhân, mon la teppa' asalla sabellunna lo' onèng, pas teppa' malem Jum'at, mantan lakè' la dâteng, pas bâdâ ustad sè adhâbu, "Oh, nèka walina sobung, nèka walina kodhu KUA." Adhu, ya' mè' la kadhung arè, ya lagghu' ca'na sabbhân. Dhâ'ârân la kadhung arè dhâddhi, ya adâ' burungan kèng dhâ'âr. Ca'na sabbhân, ya. Akadhâ lagghu' ka KUA. Kaulâ kan toman sabbhân KUA nèka. Langsung mengajukan, langsung èpakabin. Kaulâ atanya, "Ghâmpang ghi, Pa'? Napa lakar ghâmpang akadhi nèka, napa dâ' napa?" Artèna koca' ghâmpang, kaulâ ngèbâ kassa langsung èlayanè, èpakabin teppa' ngèto kèya, lo' naghin dântè' lagghu'. "Ghâmpang ghi, Pa'?" Dhâbuna bapa' KUA-nya itu, "Kaulâ nyesuwayaghi bhâreng kabâdâ'ânna rèng dhisa." Dhâbuna bapa' begitu. Nyesuwayaghi bhâreng kabâdâ'ânna rèng dhisa. Mon pa' ghi' ca'na bhuru, ghi' èberri' bâkto, ghi' soro abâli polè. Jhâ' la rèng dhisa, ca'na bhuru rèpot bhâreng sè. Ah. Tako' pas lo' abâli polè, ca'na bhuru. Dhâddhi kaulâ nyesuwayaghi bhâreng kabâdâ'ânna rèng dhisa. Dhâbuna Pa' Hakim. Au thalabihi, otabâ mèntana qadhi malan dâ' arta. Artèna bhâjârân. Wa in qalla, sanajjhân sakonè'. Sanajjhân modâ rèken. Mon lakar kèng kodhu majâr sanajjhân modâ. Mon lakar kèng mènta, bâdâ tarif untuk akabin kanan 200.000, maka itu amuhakkam saja ka ustad otabâ ka kiai, lo' naghin ka KUA. Tapè ca'èpon ghi' bhuru sobung sè begitu. Kabinna gratis. La ma'a wujudihi. Ah, nèka la nèka berarti ta' ollè. La bhunten. Artèna ta' ollè amuhakkam ma'a wujudihi sartana bâdâna qadhi. Walau ghairu ahlin, sanajjhân ta' ahli. Artèna sè pentèng orèng itu qadhi sanajjhân lo' alèm. Ya, mon samangkèn tantona bisa dhâddhi qadhi, bisa dhâddhi petugas KUA, tokang makabin, bisa dhâddhi ketua, itu karirnya harus sabit. Alako è KUA mulai dâri pangkat sè bâbâ'ân sampè' naè', sampè' naè', baru sampè' dhâddhi ketua bân ollè izin untuk makabin itu karirra kodhu abit. Bân minimal sakolana S2. Minimal S2 sè dhâddhi hakim è KUA. Ya, la nyamana S, S tong lo' raddhu, S2 mon lo' S3. Mon tang kètab bârâ' mungkin bâdâ kodi è KUA, orèng masarakat lo' ollè amuhakkam. Sanajjân kodina sè è KUA ghairu ahlin, lo' ahli. Artèna tettep kodhu angghuy KUA, jhâ' aghâbây muhakkam dhibi'. Sanajjân mon dhing-bhândhingan, misalkan, ca'èpon ghi' bhuru, rè kan kiyaèna sè è dhisa sè aghâbây muhakkam alèm, kiyaè alèm. Sè KUA kan biyasa, rè kan. Cuman S3 ca'èpon ghellâ'. La tettep sè èpakadâ' adalah sè KUA, polana sè resmi dâri pemerintah. Bimasafatil adwa, nèka ata'alluq ba' ka wujudihi. Bâdâna kodi, è kemma bâdâna kodi, bimasafatil adwa, è dâlem jarak adwa. Dhâddhi, jarak adwa nèka kaulâ lo' onèng ma'nana asli sè ghânto, mungkin ma'nana adwa ya bânnya'. Perjalanan sè bisa tolak bâli saarè, mangkat lagghu, palèman sore, maghrib ghi' lo' maghrib dâpa' ka compo'. Ya, mon samangkèn ka Sorbhâjâ tolak bâli itu. Mon ca'èpon ghi' bhuru samangkèn nèka KUA bâdâ sadhâjâ, Galis bâdâ, Bligâ bâdâ, Konang bâdâ, Namèra bâdâ, jhâ' amotoran nèng sajjhâm. Mon dhâbuna kètab, mungkin ghi' bisa èsentarè saarè tolak bâli itu ghi' nangghing èntarè. Berarti makè Mekkasan kodhu èntarè. Bâdâ orèng ngakabina rèng binè', adâ' wallina. Bâdâ kodi è kemma, è Mekkasan. Èokor parjhâlânan, kèrèna mangkat ghu-lagghu dâpa', pas bisa tolak. Palèman lo' compo' maghrib, berarti ghi' kodhu èntarè. Nyamana masafatul adwa. Dâpa' ka Mekkasan, tolak. Masafatul adwa aja. Èbitong masalah jhâuna, Kak Ju. Èbitong masalah jhâuna. Mon jhâuna kan pagghun. Padâna jamak bân qosor èbitong jhâuna. Pokokna perjalanan dua marhalah itu 80 kilometer. Entah itu samangkèn lekkas marghâna amotoran, tettep pagghun ollè ajamak bân qosor. Mon lambâ' ollè ajamak bân qosor kan kodhu perjalanan dua marhalah. Sè anyama dua marhalah, perjalanan 80 kilo. Lambâ' perjalanan 80 kilo itu mon nompa' onta saarè samalem otabâ saarè pas lagghu'na polè, berarti 2 arè. Malemma istirahat. Lah, samangkèn perjalanan 80 kilo nompa' mobil pagghun ollè jamak qosor. Èngghi masafatul adwa nèka jarak ca'èpon ghi' bhuru perjalanan sè sakèrana tolak bâli. Mangkat lagghu palèman sore, perjalanan lambâ'. Perjalanan lambâ'. Ya, mon samangkèn dâpa' ka Jakarta na'-kana'. Sampè' makè lo' tolak bâli, jhâ' na'-kana' mangkat ghu-lagghu. Marè dhuhur la dâpa' ka Jakarta mon sakejjhâ'. Perjalanan lambâ'. Ya, bagus pertanyaan Kak Anjo. Nèka perjalanan mangkèn apa perjalanan lambâ'? Perjalanan lambâ'. Sakèrana ajhâlân itu tolak bâli. Nompa' onta. Nompa' onta. Coma nompa' jhârân ghâllu, bâ' dâpa' li. Ghândhi mereka mon tolak bâli nompa' jhârân itu. Begitu. Tolak bâli nompa' jhârân, maka itu bâdâna kodi di situ ghi' kodhu èntarèn. Ghi' èangghep berarti bâdâ kodi. Ke Bangkalan bisa mungkin. Ka Bhângkalan tolak bâli nompa' jhârân bisa. Ghi' nyapo pola sampèyan lambâ'. Rèng nyapo kan berkah jhârân. Ka Bhângkalan. Ya, ukuran seperti itu. 4 jhâm. Toman. Embo. Apa sè naèngkal ka Bhângkalan? Pola ngentar ngajhi. Lambâ' ghi' lo' andi' mobil. Ya, seperti itu. Artèna ca'èpon ghi' bhuru sè nomer tello', amohakkam ka ustad otabâ kèyaè. Mon tadâ' kodi, kodi nèka bâdâ tadâ' sakèng majâuna, saparjhâlânan tolak bâli ca'èpon ghi' bhuru. Mon kan cè' jâuna lo' bisa tolak bâli, berarti èangghep tadâ'. Bân pamarènta wajib, pamarènta itu wajib mabâdâ hakim otabâ KUA otabâ kodi setiap per masafatul adwa kodhu bâdâ. Artèna Pak Jokowi kodhu nyabâ' KUA. Ya, samangkèn la bhender nèka, per kecamatan bâdâ. La kala kewajiban dari pemerintah. Per kecamatan kodhu bâdâ. Wa kadza fauqaha. Bân sapanèka jhughân fauqaha, è attassa masafatil adwa. Artèna è attassa masafatil adwa, lebbi dari masafatil adwa. In syamilat apa syamilat apa syamulat bacana, wallahu a'lam. Lamon beretta mencakup wilayatuhu ponapa kakowasanna kodi, baladal mar'ati dâ' dhisana rèng binè'. Bina'an karna ajhennengngaghi ala wujubi ihdharil khasmi, atas wajibbhâ madâteng al-khasmi, orèng sè apadhu. Wajibbhâ madâteng al-khasmi, orèng sè apadhu. Orèng sè apadhu nèka kan mon è pangadilan bâdâ penuntut, bâdâ terdakwa. Lè terdakwana nyamana al-khasmi. Wajibbhâ madâteng al-khasmi, orèng sè apadhu. Min dzalika, dâri ka'dissa masafatul adwa. Alladzi sè rajjaha ngunggulaghi al-imamu pasèra al-imam, biyasana mon sebbhut al-imam tok nèka Imam Haramain, wal Ghazali bân Imam Ghazali, wal Minhaju bân Minhaj. Wa asluhu. Bân aslina Al-Minhaj. Ghellâ' bâdâ wawuna ghi, Al-Imamu wal Ghazali. Bâdâ wawuna ghi. Mè' tadâ'. Mon Al-Imam Al-Ghazali, Imam Ghazali. Mon Al-Imamu, Imam, nèka Imam Haramain, wal Ghazali, bân Imam Ghazali. Kadhuwân bâdâ wawuna, pasèngè wawu. Al-Imamu Imam Haramain, biyasana. Mon èsebbhut Al-Imamu Imam Haramain, wal Ghazali bân Imam Ghazali. Nèka kadhuwân bâdâ wawuna sanèka. Imam Haramain nèka dhibi' ghuruna Imam Ghazali. Wal Minhaju bân Al-Minhaj. Mon è kètab nèka kan lo' biyasa nyebbhut Al-Imam Al-Ghazali, Al-Imam Asy-Syafi'i, kan lo' sanèka èsebbhut Al-Ghazali na tok, Asy-Syafi'i na tok. Kan kita sè amanai pasèngè imam. Mon lafadhâ lakar amonyè Al-Imam, lah itu Al-Imam Haramain, ghuruna Imam Ghazali. Wal Minhaju bân kètab Al-Minhaj, wa asluhu bân aslina Al-Minhaj. Adamahu, dâ' tadâ'eng, tadâ'eng wujubi ihdhar. Tadâ'eng wujubi ihdhar. Dhâddhi, nèka kesimpulanna, rèng binè' mon ko'ong tadâ' walina sakalè, maka walina hakim. Rèng binè' sè cèpon orèng rèng binè' dâ' emma'na, dâ' bapa'na, maka kèsa jhughân walina hakim. Rèng binè' sè walina èlang, maka walina hakim. Rèng binè' sè walina ghaib, jhâu, Lebbi dâri dua marhalah, otabâ ya perantauan antar negara, tadâ' telpon, ta' awakil, maka walina hakim. Lah, ketika walina itu hakim, kodhu ka KUA. Mon amohakkam ka kiyaè è kampongnga malè ta' nangghin ka KUA, maka katerrangnga akadhi ghellâ'. Ghâmpangnga sè nomer tello', yaitu amohakkam ka kiyaè, amohakkam ka adlin, orèng sè saè, orèng sè soleh. Nèka bisa sah mon tadâ' KUA. Otabâ KUA bâdâ, tapè naghi majâr. Cemon ghellâ' samangkèn lo' naghi majâr kabinna, sè naghi majâr soradhâ malolo. Mon KUA bâdâ, ta' ollè amohakkam. Sanajjân KUA-na ghairu ahlin. Jelas nèka, ghi? Dhâddhi, kalè budina kodhu karènaèn, tako' bâdâ tangghâ binè'an, lakar kodhu awalli hakim, maka karènaèn ater ka hakim ongghu, jhâ' ngangghuy muhakkam. Sè nomer dua samangkèn, masalah nomer dua. Carana muhakkam nèka dâ' napa? Carana amuhakkam. Wala budda min lafdhin minal muhakkimaini. Nèka carana amuhakkam. Cèpon ghellâ' kodhu ka KUA, tapè ka KUA lo' bisa, marghâna bânnè penduduk asli. Akadhi rèng kènto sè bâdâ è luar negeri, lo' aghâdhuwân rat-sorat, otabâ rèng Madhurâ sè bâdâ è Jakarta, ka KUA-na lè ka lo' onèng kennengnga, lè ka KUA lo' èlayanè misalkan, lè begitu. Ya mungkin sakèrana èlayanè bâdâ sè ngater ka KUA saja, jelasân essana. Mon cèpon ghi' buru lakar lo' bisa ka KUA, maka amuhakkam ka kiyaè, ka sè kennal, maka carana seperti ini. Adhâbu dâ' remma rèken, mantan sè kadhuwâ. Adhâbu seperti ini. Wala budda, bân ta' kèngèng bhunten, min lafdhin, dâri lafad, minal muhakkimaini, ekkana kasro. Minal muhakkimaini, dâri orèng kadhuwâ sè ngangkat muhakkam. Sè koca' rèng kadhuwâ ghellâ', mantan lakè' bhâreng mantan binè' sè mènta pakabin. Dhâddhi, rèng mantan lakè' bhâreng mantan binè' sè mènta pakabin kodhu padâ adhâbu, kazaujaini, akadhi lakè binè', artèna buru mantan lakè' mantan binè' maksoddhâ, fit tahkim, è dâlem tahkim, è dâlem ngangkat muhakkam, adhâbu ka kiyaèna, ka qauli kullin, akadhi dhâbuna sabbhân-sabbhân sèttong. Artèna sabbhân-sabbhân sèttong berarti sè binè' adhâbu, sè lakè' adhâbu. Mon biyasana sè èkèntowan kissa kan wakil wali ongghâ ka langghâr, ka kiyaè adhâbu, "Kaulâ aghâdhuwân ana' binè', palakèyaghi kalabân rèng lakè' anyama anu. Ana' binè' anyama anu, palakèyaghi kalabân rèng lakè' anyama anu. Kaulâ awakil wali dâ' panjhennengngan." Kan begitu. Sè walina sè binè' tok sè adhâbu, mantan lakè' lo' osa. Kissa biyasana sè wakil wali. Lah, mon untuk muhakkam, mantan lakè' naghi adhâbu, mantan binè' padâ naghi adhâbu. Ka kiyaè sè èpènta dhâddhi tokang makabin. Padâ adhâbu, "Hakkamtuka li ta'qida li." Nèka palèng pandâ'eng dhâbuwân. "Hakkamtuka," adhâddhiyâghi muhakkam kaulâ dâ' sampèyan. "Li ta'qida," sopajâ ngakad, otabâ sopajâ makabin sampèyan, "li," dâ' kaulâ. "Kiyaè, kaulâ nyama Zainab, kaulâ asma Zainab binti Ahmad. Kaulâ adhâddhiyâghi muhakkam dâ' panjhennengngan sopajâ makabin kaulâ kalabân rèng lakè' asmana Ibrahim." Nah, begitu. Sè binè' adhâbu ka kiyaè, "Kaulâ adhâddhiyâghi muhakkam, kaulâ adhâddhiyâghi muhakkam dâ' panjhennengngan sopajâ makabin kaulâ kalabân rèng lakè' sè anyama Ibrahim." Sè lakè' adhâbu nga' nèka kèya laghi', "Kaulâ adhâddhiyâghi muhakkam dâ' panjhennengngan sopajâ makabin kaulâ kalabân rèng binè' sè anyama Zainab." Nah, dhâddhi lakè' bân binè' padâ adhâbu. Au fi tazwiji, otabâ fi tazwiji. Berarti nèka sanèka lafadhâ, "Hakkamtuka fi tazwiji." Ollè mèlè. Hakkamtuka li ta'qida li, otabâ hakkamtuka fi tazwiji. Au adzintu laka fihi, otabâ adzintu laka fihi. Ngèdhinin kaulâ laka dâ' sampèyan fihi è dâlem tazwiji. Au otabâ zawwijni min fulanata. Makabina ka sampèyan, makabina sampèyan, makabina sampèyan dâ' kaulâ min fulanata, dâri fulanah, binè', anu. Au fulanin, otabâ fulanin. Dhâddhi nèka sè binè' adhâbu, "Kaulâ pakabinaghi bhâreng rèng lakè' nèka." Sè lakè' adhâbu kèya, "Kaulâ pakabinaghi bhâreng rèng binè' nèka." Begitu. Dhâddhi nèka carana ngangka' muhakkam. Mon todus sè kalangghârâ mantan binè', ya berarti kèyaè otabâ ustad sè muhakkam ghellâ' toron ka bâbâ. Bâdâna penjelasan soal muhakkam akadhi ghellâ', soal sangkut paodhâ bhâreng KUA. Anapa ca'èpon ghellâ' mon bâdâ KUA, mè' pas amuhakkam, mèlo' ka KUA, oh, lo' sah. Lo' sahna anapa? Li tafwitil hakim, alasanna sè kètab. Polana nyèya-nyèya'aghi KUA sè la kadhung bâdâ. Li tafwitil hakim. Ngeppottaghi ka hakim sè la bâdâ. Jhâ' orèng marè asakola coma ghellâ' sampè' S bânnya'. Orèng marè èlantik apaan pas kèng lo' èangghuy. Èngghi li tafwitihi alal hakim. Polana ngeppottaghi tugassa hakim. Sè andi' kawâjibhân hakim. Dhâddhi lambâ' lakar bâdâ tangghâ nganèka. Ajhi KUA, ya apa ghunana ko' sè ngonjhâng kèyaè langghâr, ya. Pas kènè kowa. Dhâddhi lo' kakarèna kasèssa. Ya, coma ghellâ' angghep lambâ' rèpot sè entara ka KUA, otabâ KUA teppa'na notop sènèngan. Mungkin teppa'na notop ca'èpon sabbhân, mungkin ghi' bisa èdhântè' bân sè lakè' lo' ngambul, kan begitu aja sabbhân. Anu ya, jhâ' akabin satèya, pakabina lagghu' ka KUA. Wah, mon dâ' iyâ burung. Lah, itu baru ollè amuhakkam pada malam itu. Mungkin karena siap, makè du malem èdhântè'. Ah, lah, itu berarti ghi' kodhu adhântè' ka KUA. Iyâ, lo' kèra lo' nèng bhâi-ghâbâi pegghel itu. Enten, ca'èpon ghi' buru. Enten, anu, Ka Ahmad kan è budi mè' pola bâdâ sè ghâmpang bisa cè' sana sènèngan. Cuman, manabi abâ' dhibi' biyasana adhâbu mon tè muhakkam lo' poron, molaè kan jarang la kèra lo' poronan. Dhâddhi, mandhâr sa'ah lahir batin. Amin, Allahumma amin. Ca'èpon ghi' buru jhâ' rèpot mon zaman lambâ' sè kakowa, sè ghâghâli sè lèka lambâ' rèpot. Makanya bakal tukar. Makanya kan lambâ' nèka ya, Kak Mat. Kak Mat. Lagi kita, laki bini, sè laki bân sè bini kita adhâbu abhâreng. Salah hakam maka wa tak tasida soma repot. Ah, ini kan sè penting kullin. Empon jhâ' abhâreng, anu, bânnè imtihanan. Tan ghântèn saos mulai jelas. Sè lakè' adhâbu, sè binè' adhâbu. Wa kadza wakkaltuka alal asohi. Wa kadza sapanèka jhughân wakkaltuka. Adhâbu pakè wakkaltuka, apasra kaulâ dâ' sampèyan pakabinaghi kaulâ, sanèka bisa. Wakkaltuka fi tazwiji. Kaulâ awakil otabâ apasra ka sampèyan, kaulâ pakabinaghi. Nèka ollè mèlè dâri sè ghellâ'. Ya, sè palèng ghenna bun adâ' tèngghi, hakkamtuka li ta'qida li. Kaulâ dhâddhi muhakkam ka sampèyan, kaulâ pakabinaghi. Wa kadza wakkaltuka alal asohi. Fi nadhirihi, è dâlem sapadâna wakkaltuka, minal idzni, dâri ngèdhini, lil wali, dâ' wali. Bal, bâli, yakfi, cokop, sukutul bikri, ponapa neng-ennengnga parabân. Ba'da qaulihi, saamponna dhâbuna muhakkam. Muhakkam laha dâ' bikri. Dâ' bikri. Hakkimini. Hakkimini. Adhâddhiyâghinah hakim sampèyan dâ' kaulâ. Nèka mon sè binè' todusân, Kèyaèna kaadâ' sè adhâbu ka sè binè'. Otabâ sè binè' bânnè todusân, lo' asakola, dhâddhi lo' onèng. Ghâmpangnga rèng awam rè kan. Sè ngoca'a nga' ghellâ', sè adhâbuwâ nga' ghellâ' rè malarat sè binè'. Maka kèyaèna kaadâ' sè adhâbu, "Hakkimini, kakè amohakkam bhâi ka engko', yâ èpakabina bhâreng rèng lakè' rè." Karo karè ongghu. Kan nyaman. Karo karè ongghu. Bal yakfi sukutul bikri. Bahkan cokop rèng binè' itu neng-enneng, apana polè ongghu. Saamponna bi' kèyaèna ètarè, "Kakè amohakkam bhâi ka engko', bi' engko' èpakabina bhâreng rèng lakè' rè." Sè binè' pas aongghu, lah itu cokop. Tèbhâng ca'na ghellâ' pala-palan, "Hakkamtuka, hakkamtuka," tèbhâng pala-palan lo' arè-marè. Tèbhâng sè adhâbu "Hakkamtuka" lo' arè-marè. Kèyaèna kaadâ' sè adhâbu. Lèlo'na ghi' ngajhâri. "Na', yâ, kakè bi' engko', kakè amohakkam ka engko', bi' engko' kakè èpakabina bhâreng na'-kana' rèya." Pas ongghu, berarti cokop dhâbuna sè binè'. Sè lakè' lo' todusân, sè lakè' adhâbu. Dhâbuna muhakkam, laha dâ' bikri, hakkimini. Au hakkamtu fulanan fi tazwijiki. Bisa hakkamtu, ya. Hakkamtu apa hakkamti sènèka? Hakkamti. Wallahu a'lam, kèng ghâdhuwân nèka kètab bâdâ jhâbârrâ hakkamtu. Tapè mon kaulâ ngèsèra hakkamti. Adhâddhiyâghi muhakkam sampèyan, fulanan dâ' fulanan, fi tazwijiki. È dâlem makabin sampèyan. Mon hakkamtu berarti nèka bi' anona rè kan, bi' tarètanna èkoca' ka sè binè'. Bi' tarètanna èkoca' ka sè binè', bi' engko' kakè èmuhakkamaghinna ka kèyaè, yâ. Lè sanèka. Sè binè' lo' nyambit, maka itu cokop. Tapè cè' ghâmpangnga, yâ, angowan ngangghuy sè partama ghellâ', "Hakkamtuka li ta'qida li." Sè binè' adhâbu, sè lakè' jhughân adhâbu. Dhâddhi nèka masalah nomor 2, carana amuhakkam.